Lwachisoni kwambiri kwa agogo Chalo, a senior chief Achologo. Pepani kwambiri chifukwa chotaya mayi othandiza otere mdera lanu, popeza si wonse iwo okhala mdera amakhala othandiza. Wena timangowasunga kuti mwina zina zikagwa azithandiza ndiwo onyoza, popeza kwawo nkulalata. Koma awa anali mayi othandiza opa kumwamba ndi olimbikira zinthu. Pepani kwambiri. Mwapadera pepani abusa amthiko ndi amayi chifukwa chotaya achemwali wanu. Limaonetsa ndi banja lopa kumwamba. Mawu ndi uthenga umene magawa kwina konseko zimaonekeranso mwa awa kuti amatha kumva na kumatsatira. Abusafe chimodzi chimene anthu samadziwa nkuti timakhala ndi abale amene zikativuta amatha kumatilimbitsa mtima. Ndili kumvananu kupweteka limodzi chifukwa chakuchoka kwa achemwali wanu. Pepani kwambiri abusa, pepani nonse olira. Adakati Chauta amatipatsa mpata kuti tisankhe apite ndani, nkhope zoziloza pano sizosowa, sizosowa, chifukwa kunena kwa zoona alipo anthu ena amene atamwalira mtendere tikhoza kuupeza. Mwina popeza mchikhalidwe tikhoza kumalira, koma pansi pa mtima tikutsimikiza mtima kuti Ambuye mudatipatsa, mwatenga, lanu dzina lilemekezeke, tioneko zina. Koma taonani, popeza ndi Ambuye ochita zotere, kusankha kwake wangotigwire pamphafa. Ife ngati wanthu amene sitimakutsogolani ku nkhani ya zauzimu sitingathe kulanditsa. Ndi masabata 2 apita omwewa ndinalipo mpano, amayi awa ndidacheza nawo, tidakhala ndi mapemphero pompano. Ankandifotokozera, abusa musadandaule, ndachira, muyamba kundiona tsopano kutchalichi. Adandilimbikitsa kwakukulu. Ife nthawi imenenso nkuti ndili kusauka ndi matenda abambo wanga. Chilimbikitso chimene ndimachipeza ndidachipeza mwa amayi amenewa, wosadziwa kudali kutsanzikana. Okondedwa, moyo wa dziko lapansi ndi wopepuka kwambiri. Lero tilipo, mawa kulibe. Pepani akubanja, pepani ampingo anzanga, zativuta tateremu. Kuchoka kwa amayi amenewa tiwasowa, ndipo mathandizo awo tiasowa. Chiwerengero cha anthu opemphera kuno kumalomo chatsika, koma mundichitira umboni, chiwerengero cha mitala daily chikuchuluka, chiwerengero cha anthu adama ndi chigololo daily chikuchuluka, chiwerengero cha anthu akuba kwambiri daily chikuchuluka. Mwina ndi chifukwa chake Ambuye walola kuti awa akhoza kupita tosefe nkuchulukana. Ine nkuyimira mpereka uthenga kuti kapena mwina wakumvayo akhoza kubwereranso kwa Ambuye. Pepani amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, popeza ndi Ambuye amene wachita zotere. Tiyeni timulemekezeni ndi nyimbo 159, ndime zake zitatu, verse 1, 2 ndi verse number 5. Ndilila ine kukayenda njira, njira. Ndilila one njira, njira ya kwa Yesu, njira, njira ya kwa Yesu, njira ya kwa Yesu, njira ya kwa Yesu, njira ya kwa Yesu, chimwemwe, chimwemwe chija cha mtima ndinalawa, ndinalawa kale, oyambu, oyambu tsata ine Yesu, chili kuti, chili kuti, chili kuti, chili kuti, tere, chili kuti, tere, chili kuti, chili kuti, tere, mundicho, mundicho tsere chimo lose ndinakonda, ndinakonda kale, emuli, emuli kwese kuti ndinu fumu mukakhale, fumu mukakhale, fumu mukakhale, fumu mukakhale, fumu. Mukakhale fumu mukakhale. Okondedwa Mulungu ayankhula nafe pa chisoni chotere na mawu ake amene apezeka mu Salimo 32, Salimo 32 ndi ndime yoyamba ndi yachiwiri. Ndidzawerenga mchichewa cha lero. Mawu a Mulungu akuti, "Ngodala munthu amene zolakwa zake zakhululukidwa, amene machimo ake aphimbidwa. Ngodala munthu amene machimo ake Yehova sawawerengeranso pa iye, ndipo mu mzimu mwake mulibe chinyengo." Mulungu wabwino ndi wamkulu amene adziwe kudalitsa, adalitse kunena mawu akewa. Amen. Ndafunsa abusa Mndende kuti apemphere. Tsogoleni. Tipemphere. Olemekezeka ndinu Atate Mulungu wathu, inu amene Mulungu wamkulu komanso wa zinsinsi zozama, inu amene mumadziwa munthu payekha, mumadziwa ngakhale masiku amene mudampatsa wokhalira pa dziko lapansi. Tere tili pano Mulungu kuchita umboni zakuchoka kwa mayi athu. Atate Mulungu wathu, tikuyitanani mukhale pafupi nthawi ino pamene mawu awerengedwa. Ndiyo nthawi tsopano yakuti mtumiki wanu akamasulire mawu amenewo. Tipemphera mwa Khristu Yesu kuti mutsegule makutu athu kuti tikhoza kulandira mawuwa, mutsegula mitima yathu kuti tikhoza kusunga. Kotero mtumiki wanu Mulungu amene wampatula, mdzozeni mwapaderadera kuti akaulule zinsinsi zonse zimene inuyo mufuna kuti tizidziwe. Tapemphera mdzina la Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. Okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, tawerenga mawu a Mulungu kuchokera mu Salimo 32, ndime yoyamba ndi yachiwiri. Davide akuyankhula mawu amphamvu akuti, "Ndi wodala munthu amene tchimo lake Yehova walikhululukira, zoyipa zake zaphimbidwa. Ndi wodala munthu amene Mulungu samuwerengeranso kuti ndi wolakwa ayi, ndipo mu mtima mwake mulibe chinyengo." Ameni. Kuno ku dziko lapansi, abale okondedwa, zilipo zinthu zimene wena akakhala nazo nkumazichita timawatchula kuti awa ngodala. Masiku athu ano munthu kakunka galimoto nkumayenda wosiya ndi ambiri amalozerana anthu awo kuti ngodala. Ife tiphwanyerere pano, iwo ati akungumapasa awo moyo wawo udapita. Ukhala kuno munthu koyererayererako kankhope yokha kamanja okha dziwa nchauta, wanthu amalozera kuti awo ati ngodala, wazathu unesa ngoyera. Mpake masiku ano anthu yesitayesetsa kuti ayereko kukhala mzungu kumaso akadatani, chifukwa maonekedwenso amatha kumpangako munthu kuoneka ngati kuti zake zili bwino. Okondedwa, kukhala pa banja la mtendere chimaonekanso kukhala chinthu chodala kwambiri. Mwachidule nkuti kena kalikonse kamene anthu amatha kukhala nako kapena nkumachita wena nkumasilira, chimenecho chimaoneka ngati dalitso. Okondedwa, kukhala ndi wana ndi dalitso. Nkana wana wena ngosautsa machitidwe awo, koma kukhala nawo wana chimaoneka ngati dalitso ndithu. Tikhoza kukamba zambiri, koma dziwani zonse ndili kutchulazi nthawi ikafika zimakhala zopanda ntchito. Kulemera, kudziwika kapena kukhala ndi kena kalikonse kamene miyoyo yathu tikakhala nazo timausumana mtendere, okondedwa, nthawi ya imfa ikafika zimakhala zopanda pake. Ndichifukwa Davide adazindikira kanthu kena kamene ndikofunika kwambiri, kuonera kuti munthu wa dziko lapansi anafunika kuti akhale mu ubale wabwino ndi Mulungu amene tchimo limene adachita likhululukidwe. Chifukwa ndimati ndinene, madalitso ndi matchulo aja amatha kupezekanso mwa njira ya uchimo. Banjatu kumene anthu amalipeza mwachani kodi? Mwa uchimo. Te panopa mati nene aliponso amadalanda ambuna anu wake pano alipo kapenya kuno kani ukambatiwa kumene udalanda banja la mwini wake. Iwe ukamadziona kumadziona ngati kuti uli pa mtendere, zako zili bwino, koma udazipeza mu njira ya uchimo. Alipo wena chumacho ali nacho ndithu, woona nkumaganiza ngati ndi wodala, koma ndimati ndinene motsindika pano, amatamba kwambiri seri. Amatamba ni fiti mtambi kobasi mbonena akazi wawo banja lawo akangane chitundu wanji sangapirikitsane ayi, chifukwa diwu yayikulu ili mwa amayiwo kuchoka iwowo zivuta basi. Poona ukhozaona ngati zili bwino, koma akuchita izi mwa njiranso ya uchimo. Okondedwa, tikhoza kumakamba nkhani mwina yokhala ndi malo ambiri, koma dziwani malo enanso ena alichita cholanda siwawo ayi, chifukwa nyengo zambiri akuluakulu ngati amayi wanga wakamapita dziwanthu dzaulesi ndiye dzimatukula maso ati tilenge chuma cholanda. Tatimvetsani, zikhoza kumaoneka ngati madalitso koma ali mu uchimo. That's why David akuti muzonsezi dalo lina lilipo, ndiye dalo lokuyanjana ndi Ambuye amene. Dalo limeneli ndi limene limamthandiza munthu akafika mnyengo yotere kuti akaupezenso moyo wosatha. Ndimati ndikamba, okondedwa, kukutchulani ngati anthu olemekezeka, kukupatsani ulemu, zili ndi mathero ake. Ndabadwa kanthawi, nthawi yangu azinaona zinthu mdziko lapansi lino. Taonapo ife wanthu amene kale adali madolo kwambiri, lero adatha ngati silipasa. Chimwene, ili ndi dziko. Mu nthawi yathu ife akalekalefe akazi okongola adalipo, taonapo adasosoka. Ili ndi dziko, kondedwa, lamiza anthu amoyo. Ndimati ndikambe chofunika kwambiri tsono nchiyani? Moyo wanu, tchimo limene mudachita kale, mufike pa stage yakuvomereza ichi ncholakwika ndipo ichi ndichitaya ameni. Chifukwa tikambe moona mtima zakuti ili ndi tchimo, sikuti anthu fe sitidziwa ayi, timatha kudziwa ndithu, koma popeza kuti anthu ambiri mu tchimomo ndi mmene akudyera, zikukhala zovuta kuti alape. Ndaonapo ena anthu amandifunsa nkamazola pani tchimo ta abusa, tsono muli ine ndinakhala pa tchimo nkaleka uhulewo, lente alipira ndani? Ndimati ndikuyankhe pano, wokulenga iwe umati sadziwa kuti ukhoza kukhala ndi lente? Zilipo njira zina zabwino zimene zikhoza kuchitika mdziko muno utatsata Yesu amene. Okondedwa, ine ndima mpaka na pano yankho sindalipeze kuti alipo azibambo nkanapo mpano amene amasiya mkaka umakamwa chasu, kumusiya first choice wonenepetsa umakamwa nthuzi za gaga ku dziko kuno. Okuti amenewa mpaka natafika povomereza ndikuchita inechi ndi tchimo, Ambuye khululukireni. Ubwino wake ndi uwu: Yesu mpaka na lero adakayankhula mawu, "Idzani kuno kwa ine nonse akulema ndi kutopa, ndipo ine ndidzakupumitsani." Ngakhale machimo anu angakhale ofira ngati kapezi, Yesu ali kuthekera kukukhululuka. Aleluya! Zikungolira muzindikira ndi kuchita chingulani kodi ine kodi ndiulakwa. Ndiye ndimati ndinene motere: Mulungu amatha kuzindikiritsa kuti munthu akulakwa mu magawo osiyanasiyana. Ena mwa iwo ndi awa: kuvuta kwa zinthu zina m'moyowu ndi chizindikiro chakuti pena pake moyo wanu suli bwino. Munafunika mudzifunse, zivutira pati, zidakhala bwanji, zidatani moyo wanga? Okondedwa, nanga kubanja kwa matero kuti no kwampita kubanja miyezi 3 mwabwerako, kodi Yehova adalakwire ndokha? Chifukwa alipo pano wena ali mtiwa anatu angakachigulitsako kubanja sakhalitsa, ukwatiwa kubwerako, kodi tiwana ndimikisa ndi machi akatali kakafupi koyera kakuti tosedwa ali nato abambo osiyana, zidakhala bwanji ndi moyo wanu? Ndi chidziwitso pena pake sipali bwino ayi. Munafuna mutalingalira moyo wanga uli bwanji amene mumaukakamira mowa. Tadziyang'anani, ali kuti wena okondedwa chifukwa chokhala mumowa ni tiwana, koma nkhope zidasosoka kalekale kasipesa kusosokeratu. Inde, tikamakula anthufe timafa tizikhwima, koma ndiwe kamwana koma kuona nkhope yako ngati mizere yambatata ng'aluka ng'aluka, ndi chizindikiro pena sipali bwino, sipali bwino pena pake. Mumagwira ntchito koma atakashati kabwino osakapesayi. Wenanso chidi chophunzira pa ino adachotsa kalekale, amati akaona ino amatcha kuti ayi kumasukulu ni ntchito zilibe ntchito. Ngammagwira ntchito ulandira kasalale kuti kasuti mvaleko, ayi ndithu, ayi ndithu. Mahule adadya ndalama chimwene. Enatu alipo panopa avula chisukumba utentha kuseko pa chisumba sangagule cheke, sizingatheke. Mahule amaona mita mwa iwowo kwadyera ndithu. Ndikukamba ichi chifukwa chiyani? Zimenezi ndi chidziwitso chongokuwunikira mbale, pena sipali bwino. Okondedwa, pena kukamba kwa zoona zimakhudza mtima. Mukapeza kuti munthu malo ambiri ali nawo, tindalama amatha kugwira, koma nyumba yake yake mpaka pano adakalibe. Ndikuyankhula pano akukalambira pa rent pano. Kumwalira lero, siwa yake akachita chobwereka basi. Kuafuta bwaja, haya, I don't care, haya, after all I will not be alive by that time. Ah, awa tandimvani, zonsezi Yehova amazilola zikupezekereni kuti kapena mwina pokusiyang'ana mukhoza kudzimvera chisoni ndi kubwera kwa Ambuye. Amene gawo lina ndiye mawu ndi upereka awatu kuti iye amene akhoza kumvera ndi kukamba inezi zikhoza muthandiza. Mutawuyang'ananso moyo wanu zili bwanji? Tsono mutayang'ana zonsezi, funso nkumati, ndichite chiyani? Malembo akuti udzakhala wodala utavomera tchimo limeneli ndi kulisiya. Amene ndikumaliza, abale wanga, kuvomera mkanthu kena, kusiyaso mkanthu kena, chifukwa alipo anthu ena kuti ngolakwa amavomera, ndipo amavomera mwachangu kwambiri zedi, koma vuto la iwowa akavomera salapayi. Kwauza phiri, he, mitala yakuvutani layi pamene padilwe ioneka chotero, ioneka chotero, mutani ayani yesetsabe. Aa, palizidwa chifukwa kuti linene chilungamo, kuonda kwinaku ni kuvuta kwa zinthu mu mtima. Adalipo wena akadalonene pabwinobwino, koma kamba kamitala idagereda mitsempha lero idagereda kwambiri, ndekuti swaleka akufera manyazi. Mukupeza kuti munthu wabwinobwino pamene wakhala ungodziyankhulira mpaka umalumbira, inine kuti bwanji zavuta zinthu, moyo suli bwino ayi, moyo suli bwino, zasautsa zimenezi. Ndikamakuuza talapani, malemba akunenetsa mudzakhala wodala mutavomera nkulani. Kodi ndikuleka ndiwe mzimayi udalanda mwamuna muno wake, tapenya kuno kankambena weso, unafunika uvomere, ndidachita inechi ncholakwika. Ndili ndi mawu kwa iwe mu nthawi yakupita kwa amayi. Sunga madye bwino mwini mamuna ndikumazunzika, tsoka lachikhalire. So tapenya kuno, tsoka lachikhalire limenelo, tsoka lachikhalire. Ukutidwa ndikambe nanu azimayi otere amene mumakondwera ndi azibambo amene amazunza azikazi wawo. Anditsono tsoka lake ndili azibambo oterewa amabereka wana mbirimbiri kwambiri, angasasakawo uko mwana uko mwana uko mwana, osawalerayi, kumasiya wana wawo akuvutika ku nyumba, kumakanyamula wana akuchibwezi, wana wawo ngati ochita kukumbali mbulu pakhomo pawo, iwe nkumadya ndalama zake zasoya zonse udabwira ndiwe. Mashingozi asakutalikire ngati sulapa, chifukwa Yehova sadzalola zichitike ziza. Tandimva mbale wanga, yankho lake ndi limodzi: bwera kwa Yesu akulandire. Ameni. Ndipo kapo kana mawu, ndikuchita inezi ndizolakwika, Ambuye Yesu khululukireni. Ameni. Bambo iwe, nkambe nawe, mwina kwanu amakuopa, penya kuno kuze izi, ukhozokhala shasha lero ndi mahule amene aphwekawa. Dziwa ichi, hule sazona matenda, sizitheka, sizitheka. Akadya idya, ukanokoka akapita kwa winaso ikawine, udzamufuna mayemwe. Hule sangakuchapire zovala iwe uli bedridden, sizingatheka. Mahule ake amene weri mahule mungachape sawa kana, sizingatheka, sizingatheka. Tandimvani chimene, sizingatheka. Udzamufuna mzima yemwe uja, chalasa wina chipolopolo ndi chimene umamva. Talapa tchimo lako. Malemba akuti odala ndi munthu amene adachitadi choyipacho, koma ndafika pene mawu, ndachita, ndalakwa, Ambuye khululukireni, ndabweranso. Amene kulapa mtima ndekufunika. Wena mulipo simudalape ayi, mudangoyamba mipingo, mwangosintha malo ochimwira. Chimene kumwamba akufuna sikungoyamba mpingo ayi, chifukwa kuyamba mpingo mathero ake ndi alikodi ndi amenewo, koma Yesu amadziwa ake. Enanso mulipo mmaganiza ngati kudziona ndi abusa anga ine zanu zayenda ayi, kaya pamtanda padalibe akambiri ayi. Ine simfuna Yesu yemweyi. Ati bizo tenga nambala yanga, sichipulumutso m'bale. Yesu ndiye mpulumutso wa zonse. Haleluya. Mwina kulipo mmatchula mpingo wakwanu kuti ndiye weniweni. Mipingo yonseyi mayina akadu achikukhala pansi nkupangana. Mpingo wathu dzina lake likhala ili. Ukhala ku mpingopo uli fiti, palibe chingachitike. Kamundimvetseka? Buledi akakhala kwambiri mu shopu usasanduka sopo, sizitheka. Mbuledi ndithu basi. Munafunika mukhale ndi Yesu, mudzipemphera. Inde, chimwanu mudatani kodi? Mudalapa. Inunso pempherani kale. Mayunifomu asakupusitseni awo, nchovala ichi, nzovala zimenezi. Mukhale ndi Yesu mumtima mwanu. Ameni. Chifukwa ndimatsimikizika mtima ine kuti ngakhale mutakhala waudidwe bwanji, kaya ndi mbusa kaya ndi ndani, ngati Yesu alibe, zavuta basi, zavuta basi. Munafunika mulape mtima. Machimo anu mudachita kale aja afufutika maso pa Ambuye. Kodi chamwe undibva? Kauti udachita amuna akoja, kamasule ungaonongeza bwinobwino, kamasule, lapa mtima, Ambuye akulandirenso. Kabweze muna wanu wake, uchimolekani. Chotsiriza ndi chokondedwa, akuti wodala ndi munthu tsono amene mu mzimu mwake mulibe chinyengo. Amene wolapa mtima anafunika ayambe kuyenda ndi chilungamo. Masiku athu ano, pa nkhani yakatangale, kuba ndalama zaboma zuchitikazi, mwafufuze, mbava zija zilinso mmipingo, zimapemphera koma zosalapa. Ena sibwino mulipo uli panopa. Amakamba mbusa mzanga, mbusa Yasinigama, amati izo amachita Chauta, amachita zodabwitsa kwambiri zedi. Amatheka tu anthu kuba vindalama vambirimbiri vamphawi, Yehova amangotera aha, matenda yawo ndekuchipa amakukuletsa kuti ashuga ayi, mchere ayi, buledi aa aa, koma khwanya golowa nazi zake basi, ye mafulo kaka umakadiyetsa anthu wena. Amene ndiye Chauta, sasekerera choyipayi. Haleluya. Kudzikundikira zambirimbiri, okadya wena yawo chachimanga, ife zathu zomwe ziligamani wayambapo tiza Chauta ngati sulapa, gahena. Nthawi ndiyo mwe, abale wanga. Chalasa wina chipolopolo chimene umamva bwanji, munene mawu, ndachimwa Ambuye, khululukireni. Kumwamba ndi dziko zimasiyana. Ku dziko lino ukachimwa ndikuvomera, amakumangabe, koma kumwamba ukachimwa ndikuvomera ndikulapa, amakukhululukira. Mudachimwadi zoona, koma mutavomera ndikulapa, Ambuye akhoza kulandirani, mukhoza kukhalanso mwana wa Mulungu. Zazikulu za Yehova ndikuyamba kuchitika ndi moyo wanu. Mukhoza kuyeretsa ndi Ambuye mutadzipereka. Ambuye akuthandizeni. Gawo loyamba limene Ambuye anatipatsa limeneli, ngati avomere lachiwiri mkumandako musakhale. Side B ya izi mkamveso kuti kapena nkhasako muzifa mudziwa. Chifukwa ndimati ndilengeze pano, tachulukiramu Krisimisi wene silidyako kuti mwalira ndithu ababa. Ndikukamba ine maliro wena ndinuyo. Ndimakamba kumaliro kwina kuti ashado maliro te ndinuyo. Pa nkhani zomwalira mwalirazi, shadow wachikhalire wotsindika ndinu, chifukwa awasapitanso, inu mupitanso. Ena manena ine bora nkapume. Amene amakapuma nolapa mtima. Ngati mwalapa mtima mukapuma, osamafuna tumwalirako. Nipite nipite, ngati piri kuletsa tumwalira, mwalirani bwa mkhale muli Yesu, chifukwa imfa yawoyera mtima Mulungu imamkomera, koma yawochimwa ndi tsoka. Amen. Tipemphere. Yehova, gawo loyamba munandipatsa, anthuwa ndawapatsanso. Ndikudziwa Mulungu, kuyankhula kwanu kumayankhula mokhadzula, si wonse amene zakomera. Mmakamba za uhule zija, uyu ndi mmodzi wa iwo, zamuyipira zimenezi, chifukwa amene amadyerasi bambo ozingwa ndi ameneyi. Kuzolika kuoneka ufatsali, mmodzi akathali uyu ndi tengatenga ndi mtokoma. Ndikupemphera, pamene wamva mawu amenewa alingalirenso kuti akhoza kulapa mtima nabwera kwa inu. Yehova, pamene mmakamba za bambo ozunza banja lake, mkulu wake ndi amene wazolika apapayi. Ndi bambo wankhanza kwambiri zedi, bambo woyipa mtima uyu, amakamwa tiyi ku kantini, kunyumba kulibe kalikonse. Mkunda ameneyi ndikumpempherera, popeza wamva zimenezi alape mtima, koma ngati salapa ndikumpanga handover m'manja mwanu. Kumwamba, bambo wina amene akusunza tiwana kumakhala pa ubwezi ndi mkulu onene pali apayi. Amanyengati wana kwambiri zedi. Pemphero langa nali pamaso pano, popeza wamva uthenga uwu, alape. Koma ngati salapa, anong'onezeni apolisi ankhaza mmange kuti amwina kapena akalapira komweko, popeza inu mumatsata njira ina iliyonse bola munthu alape. Yehova Mulungu wamakhala mwa Atate wa Mbuye wathu Yesu Khristu, pamene tikupitanso kumanda, mukhale nafe natitsogolera ku ulemerero wa dzina lanu. Amen.